So, good morning, everyone. Good morning, sir. Tangte nangtum mesen lang bo? Mesen lang. Dei. To nangtum coronavirus akeso arjulong lo ma? Arjulong lo. Lasi nangtum la coronavirus akeso arjulong lo pote nangtum chinipo. Laso akeso ajoine si itum la government school ke bon laplo dei. Lockdown, Indian country lockdown do laplo, lasi school tame class padolongdetlo. Lasi non itum abangke itum an kechover mati dei. Lason sonsi lo ta charli nangkokji. Kalima? Kalang. Lasi itum la online pen tame itum lo abang charli nangkokpo, pen hem tame lo charli nangkokpo. Kalang ma le? Kalang. Lasi itum pini ne nangtum aphan nangkethanji abangke la Hunmili pu akitap do mati dei, pho angdeng pen. La lesson number 1 nangtum purtha. Lesson number 1, la Mir Apo nangtha, hirjir do mati dei. Mir Apo hirjir. La ketok abangke Longkam Teron. Lasi laso hirjir la itum non charli nang. Chokpo dei? Lasi itum ne aphrang aphrang purhipo, nangtum tame la ne purthang der pite nangpurhi non dei. Okay, chok dei. To pangcheng nang mante? Vangnon bong marli. Vangnon bong marli. Chelang ra ili. Chelang ra ili. Mir Apo. Mir Apo. Loknang. Loknang. Ason ason amir. Ason ason amir. Alon kedo pen. Alon kedo pen. Mir alek. Mir alek. Krongnang. Krongnang. Choklo ma? Non aber damthuno dei, next stanza lo dei. Ingnam uronpi angbong. Ingnam uronpi angbong. Tam hidi. Tam hidi. Nenphru angnim klan. Nenphru angnim klan. Pipli pen pijo. Pipli pen pijo. Rimrim pu kangvai. Rimrim pu kangvai. Mir Apo. Mir Apo. Sokdang. Sokdang. Nani choklo ma? Dei. Na next stanza damnang dei. To pangcheng nang dei, na next stanza ke. Osomar do-an. Osomar do-an. Ning doklo nangphan. Ning doklo nangphan. Chini un manang. Chini un manang. Mir asonthotsi. Mir asonthotsi. Ning paklar lonang. Ning paklar lonang. Lasonsi. Lasonsi. Ning hang. Ning hang. Lapen nangdun dei, next stanza lo dei. Mir Apo pensi. Mir Apo pensi. Netum nangkardom. Netum nangkardom. O Hemphu Arnam. O Hemphu Arnam. Kesung keboi pen. Kesung keboi pen. Raptha o Arnam. Raptha o Arnam. Choningri nangphan. Choningri nangphan. To tangte itum la nangtum la mo laso pen nangtum charli thubom ma dei. Pate ta aber along asat kachelang question answer do. Itum hini kethom langtha. La 1 number question abangke pilo, labangso ahirjir kehir charli nang. Kehir mane la itum moher ke kehir hedi, kapuri he. La kehir itum hirelo mati dei. Number 2 abang langtha question. Mir Apo ko-an alon do ma? Pajirmi tha tong. Lasi nangtum labang nangtum ta, nangtum thekji ma Mir Apo ko-an alon kedo do ma, la pajirmi tha, than pachini nangpo. Lasi ne asap son than pripo, ma nangtum dak ko hem charli thuno dei. Labangke Mir Apo ke alon dopik, kalang ma le? Kalang. Mir Apo ke alon ta dopik, lang ta langmepik. Kalang ma le? Kalang. Mir Apo aphan ke ajat ta ning dok. Itum det kali Mir Apo aphan ning dok abangke, ning dok abangke hala pijo atum ta ning dokpik, pipli atum ta ning dokpik. Kalang ma le? Bitu atum ta ning dok, lasi sokdam rin titi, kalang ma le? Kalang. Lasi mo la, lahai lo, itum tek pen than pa mo nangtum ta hala bohi along chitok thuji dei. Chok dei, mo tok thum akana. Lapen ladak question number 3 dolang dei. Arnam aphan kopi apotsi kardom pachini tha tong. Nangtum than thekji ma? Itum Arnam aphan hedi kopi apotsi kachardom? Than thekji ma? Than thekte. To than ne asap nangthan pripo, nangtum ta chini ke chini anta. Nangtum ta Arnam chardom, nangtum ta chini, ne chini. Laso alam athe mane Arnam ke anuttin ta chardom. Kalang ma le? Kalang. Arnam chardom ke anuttin kachardom ta kaprek kaprek akemang mese chardom. Lake ne adhek atum kachardom ke lu nangpathek uno Arnam. Dei? Adhek atum kachardom abangke nephan jakong nangpinon Arnam. Kalang ma le? Kalang. Adhek atum kachardom ke nephan sakuri nangpalong Arnam. Kalang ma le? Kalang. Adhek atum kardom ke nephan ichethe pading tha Arnam. Ba pai po aphan achethe pading tha, pado mesen tha. Kalang ma le, akai ingsamjin pen pado me tha, lahai lo dei, kalang ma le? Kalang. Lasi anuttin ta Arnam kachardom ke akaprek kaprek ajan. Kali mane ke nangpaplangpik pinon, mane ke hem kethe nangpinon, kalang ma le? Kalang. Lasi mo itum la nangtum tame nangning dopo ma la? Lasi mo bohi along tong dei. To tangte pini la Lesson number 1 ke la-an lo nangtum. Lasi mo nangtum laso ahirjir abang ke nangtum langle pin pen charli dam porikha aphan, exam aphan de. Chokbo. Mane question sar tong de. Agam mo thekthe pute mo nang arju thuna. Chokbo de. Oh.